Jeste ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Motorista Mene. Tu sam u blizini raskrsnice Tivat Kotor. Čekam jednu zanimljivu osobu. Razmišljao sam dugo kako da ga najavim. Kolega biker, kolega youtuber. Ostavit ću link njegovog kanala dolje u prvom komentaru. Kao što rekao, razmišljao sam kako da ga najavim i jedino što mogu reći to je da je rijedak kolega, biker i uopšte neko kome mogu slobodno reći da zavidim. Zato što je to makar u zadnjih 7-8 mjeseci, kraj prošle sezone, početak ove sezone, obišao bukvalno pola Europe. Cijelu srednju Europu, cijelu južnu Europu. Sad se vraća sa jednog višednevnog putovanja. Bio je od Beograda preko Banja Luke, bio na motoskupu. Zatim Hrvatska, Slovenija, obišao cijelu Italiju, vratio se nazad opet Hrvatskom obalom, Split, Dubrovnik, bio u Trebinje na motoskupu i jučer popodne stigao u Crnu Goru. Sad ga čekam da se vidimo, provozat ćemo se serpentinama do Njeguša, popiti kafu, porazgovarati, spuštiti se na Cetinje, on nastavlja za Beograd i to je to. Da ga se čekamo, da vidite o kome se radi. Ekipa, ispratili smo do Storija, završava mototuru krug oko Mediterana, nastavio je sa Cetinja za Beograd, mi smo se spustili opet na more, tu smo na Luštici, u pizzeriji, restoranu Vila Cezare, snimit ću malo kadrova, pa uživajte. I tako, ko nema u glavu, ima u nogi. Ovo dok bez kacige. I evo je. Nego opet pješačenje do parkice. Rasladit ću se malo uopšte. I društvo, polako završavamo ovaj kratak video, nadam se da vam se svidjelo. Na početku smo se družili sa The Storyjem, link njegovog kanala bit će u opisu videa.
tu ispod. Jutro smo se provozali rano planinskim putem do Njeguša pa do Cetinja. Destori je nastavio za Beograd, završava krug oko Mediterana. Ja sam se vratio poslije posla ovdje na Lušticu. Nadam se da su vam se kadrovi svidjeli. I to bi bilo sve za ovaj video. Podržite Destorija, podržite rad i ovog kanala jednim subscribe-om, lajkom, komentarišite obavezno, pratite serijal Bajkerova mapa, tek slijede fantastične epizode i to bi bilo sve. Mi se vidimo na putu, nosite opremu, vozite oprezno. Ćao!